Akermus akked lkiwi. Ay asmi yeffeɣ lkiwi, ad yaɣ abrid isahel. Si l'Europe ad yennejli ɣer tmurt n Leqbayel. Deg ubrid mi la ileḥḥu, ad d-yemlil akked ukermus. Deg wagi ad t-yesteqsi, sani la iteddu umekḥus? Yenna-as lkiwi iteddu ɣer tmurt n Leqbayel. Anida ssnen azal-iw, ahat fell-aɣ ad tbeddel. Dɣa yenna-as ukermus, ula d nekkini a gma, ad inigeɣ ɣef uqerru ɣer tmurt n Luṛupa. Dɣa netta din ma nniɣ-ak, ad rebḥeɣ afeɣ iman-iw. Ma yettḥibbin irkelli, ad sweɣ s wuzzit-iw. Wamma mi gar Leqbayel, tamegra xas asennan. Yenna-as am akken qqaren, ur neswi tibṣelt irkan. Lḥaṣun lehna yid-k, ruḥ ad isahel Rebbi. Timura medden yes-k, wi bɣan lɛezz i yiri, awal-as t-nessewṣel. Yenna-as i ukermus d lḥeqq, tafat-nneɣ s Leqbayel, mi ɣer berra i treqq. Yenna-as acḥal d aqbayli iḥefḍen akk Victor Hugo. Ar sidi qal ur s-issin walu kan yiwen usefru.